dulu mas, gak apa mas. Hi guys, welcome to Java Bros. Jadi kali ini aku lagi di Jogja sama Anjas. Dana itu besok nyusul kalau nggak salah. Jadi karena aku tidur berdua-dua sama Anjas, aku opening di kamar mandi. So, aku baru ingat kalau kemarin tuh aku bawa barangku kayak darah-darah kayak gini. Ini kapsul isinya darah. Aku bakal ngerjain Anjas karena Anjas ini udah tidur duluan. Ini udah jam 1:30-an. Aku bakal ngerjain Anjas. Kalau aku tuh kesakitan, terus aku muntah darah, ya nanti aku bakal bangunin Anjas. Kalian bakal lihat reaksi Anjas kayak gimana. Karena aku udah lama nggak ngeprank, jadi aku berharap kalau ini berhasil. Kalau nggak ya udah kan diupload berarti video ini. So aku bakal setting kameranya dulu, aku bakal mandi dulu, biarin aja tidur. Aku bakal keluar buat nyeting kameranya. So nih guys, Anjas lagi tidur di sini. Aku bakal setting kameranya di pojok situ, ntar aku titipin korden. So Jas. Apa des? Dadaku sakit. Apa des? Dadaku sakit. Apa des? Dadaku sakit banget, Jas. Apa? Apa des? Des, Rosi, kok gedean tuh des? Itu, ya Rosi, minum sih tuh, Rosi, Dadaku. Rosi, goblokin apa des? Rosi, cok, apa des? Kita minum sih, itu parah des kamu des. Rosi. Ini hati-hatian. Kamu jangan tau kita loro. Niat. Rosi. Ros. Cok. Matane Ros kayak kita gedean Ros. Rosi. Minum bentar lu. Ros, minum. Kita bawa rumah sakit dulu, guru rumah sakit dulu. Ayo. Rosi. Ayo. Ojo. Kamu tau tidurnya tuh terentang. Ros, saya tau telepon medis. Ros, saya tau, oke, ambekan saya des. Halo, kok resto lo? Alah. Halo mas, iya. Di sini ada medis ya mas? Iya medis mas, temanku berdarah-darah, nggak tahu bangun tidur terus berdarah-darah. Di kamar 312, di lantai 3 ya mas ya, minta tolong ya mas ya, medis terserah apa. Tak tunggu mas, tolong mas, minta tolong mas. Terus kita kita ketemu akeh banget des. Kenapa tuh des? Terus saya aku bingung des. HP ku nih. Mereka sudah menang tau terus. Goblok kok terus Sak telepon siapa ya? Kalau sampai aku saya duduk rasanya, ojo ngono des. Kita bangun saya ojo kayak. Kamu tuh minum saya dulu. Ambekan saya kontrol bukan. Sampai aku. Halo. Peter kok wifi ini Terus saya tahu kamu tuh. Halo mah. Terus enggak Faros tuh bangun kan tadi kan aku tidur tau lah Faros. Bangunin aku berdarah-darah mah, kenapa ya? Lah ini aku jatuh telepon tak baru rumah sakit kok. Meta bawa, masih di sini masih kamar. Lah aku bingung, ini nggak tahu muntah terus mah. Ros. Lah ya parah. Ya saya. Ros. Halo mas. Ada nggak?
Ambulan mas, gak apa mas, di kamar 312. Mas, yes. Jalannya 3 mas, 312. Goblok, Des. Lebih lagi. Kok lele lagi? Aku kayak ngeprank, Des. Perang apa? Kok des lagi des, ngawur. Telepon masih sih, Des. Ngawur. Telepon masih. Kenapa? Ambulan. Lah, Ambulan. Lah, lo mas? Apa tuh? Enggak. Oh, enggak jadi mas, temanku udah sadar kok. Darahnya kayak sejenis mimisan di mulut gitu loh. Oh, enggak saya. Kayak sudah, tapi udah tak minum mas, udah. Makasih ya mas ya. Ya udah sadar mas, serius, ya benar. Ini udah tak minum air putih kok. Maaf ya mas ya. Ya gak jadi berarti ambulannya. Berhasil. Gak jadi, ya mas, maaf ya mas ya. Ya, maaf ya mas. Udah Ros, raimu ki ngerti rataanku temen kabeh des. Nah kok iso ki minum sirup Dan? Lihat darahnya. Ki minum sirup Dan? Ki apa? Rahasia. Nanti tonton sendiri Mas Kendi. Rahasia. Itu goblok ki. Kabeh des, kabeh tanganku des, aku ora iso apa-apa des. Darah tok, Cok. Ngawur cuk, aku main nangis des, tak kira ke mati cuk. Pakok wong. Aku ora urusan mbek kowe. Berhasil keprank. Urusan apa lemas banget ya. Akhirnya aku berhasil, guys. Bro, enggak tak bales ya tenan tak bales ya. Mana mungkin Anjas ngebales? Sekarang gini tak tanyain. Aku lagi tidur posisi, dibangunin tiba-tiba kayak gitu piye perasaanmu? Tak tanya, duengkar tak? Sekarang berhasil Ini nggak? kita botos tidak weh. Ini berhasil nggak sekarang? Ya berhasil, tapi kan Ya. lu jenis mau panik. So, Des. Caramu gak kayak Sudah. Yang sudah ya sudah. Silakan. So, makasih guys buat kalian udah nonton video ini. Dan aku berhasil lagi ngeprank Anjas yang sangat bodoh sekali. Tai. Aku berhasil ngeprank Anjas. So, aku bakal balesin ini dulu kan. Ini lumayan banyak. Bersihin sendiri. So, makasih aku udah nonton video ini. Jangan lupa subscribe dulu. Jangan lupa Jafra Bros. Subscribe. Jafra Bros. Tahun depan akhir tahun ini apa? 100.000 subscriber jangan lupa. Broster harus share semua video ini dan harus tembus ke 100.000 subscriber. Tapi aku lagi jaga, nggak usah di-subscribe dulu kalau aku lagi jaga ya. Belah semua, rasanya kayak tak. So, makasih yang udah nonton video ini. See you in another video.